الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза сийлахь волчу Дала вай цхьаьнакхетар Шен дуьхьа дойла, веза сийлахь волчу Дала вай дӀасакъастар, къинойх цӀандина дӀасакъастар лойла-кх вайна. Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтар, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деаниг хӀун ду те аьлла вай хаттар дича, Ӏелам наха аьлла-кх, пайхамар ваийтар, пайхамаро деаниг хӀун ду аьлла доцца хьахаде аьлча, шина дашехь хьахор дара ша аьлла Ӏелам наха. И хӀун дара хьуна аьлча, иза нахана сийлахь долу гӀиллакхаш дӀакхачадар ду аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, беана болу некъ, и хӀун бу хьуна аьлча, нахана сийлахь гӀиллакхаш дӀакхачадар хьан. МиллагӀа долу Ӏибадат, миллагӀа долу Дала тоьхна долу доза адамийн Ӏамош дерг хӀун ду? Адамийн Ӏамош дерг гӀиллакхаш ду. Ӏибадато Ӏамош дерг гӀиллакх ду. Дала тоьхна долу дозанаш Ӏамош дерг гӀиллакх ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь аьлла: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Баккъалла а Дала ша ваийтира сийлахь долу гӀиллакхаш даржорхьама. ГӀиллакхаш кепа-кепара ду. ГӀиллакхаш кепа-кепара ду. ГӀиллакх долу меттига цхьа а оза ирча хилла а яц, гӀиллакх дӀадаьлла йолу меттига цхьа а оза хаза а хилла яц. ГӀиллакх долу стаг даиман хаза хилла ву, сийлахь хилла а ву. ГӀиллакх дӀадаьлла волу стаг даиман ирча хилла а ву, сийсаз хилла а ву. ХӀунда ду и иштта? Дера ду, гӀиллакх бохуш дерг вай пайхамарера хьадогӀуш долу дера, гӀиллакх бохуш дерг Делера хьадогӀуш долу дера. ГӀиллакхаш кепа-кепара ду, тахана вай хьахор долу гӀиллакх, иза къинхетаме хилар. Къинхетаме хилар. Къинхетаме хилар гӀиллакх, иза вай дайшкахь даиман хилла ду. ХӀунда аьлча къонах шен къонахаллица билгал муха волу хьуна аьлча, къинхетаме хиларца билгал волуш ву. Къинхетаме хиларца. Вай дай даиман хало тӀееача, паргӀато хилча, даиман кхечу къаьмнаш юкъахь, арахь, массо а меттехь вай къам даиман вай дай къаьстина хилла долу хӀума, нахана юкъахь къастош хилла долу хӀума хӀун хилла хьуна аьлча, къинхетам хилла. Къинхетам. Хьо миллагӀа волу нохчо хьалаьцча, миллагӀа волу нохчо къонах хьалаьцча, цуьнгахь уггар билгал долург хӀун ду? Уггар билгал долург къинхетаме хилар ду. И къинхетаме гӀиллакх, и мичара ду те? Къинхетам бохуш дерг мичара хьадаьлла те аьлла, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: «إنما يرحم الله من عباده الرحماء». Баккъалла а Дала лайш юккъера къинхетам беш верг мила ву те? Дала беш болу къинхетам алсам хьанах бийр бу те аьлла, Элчано аьлла, баккъалла а Дала лайш юккъера къинхетам беш верг ву хьуна къинхетаме верг аьлла. Стаг къинхетаме вуй, уггар хьалхара билгало ю хьуна Далла оцу стагах къинхетам беш хилар. Даьхница и къинхетаме валахь, адамица и къинхетаме валахь, гонахь долу хӀуманца и къинхетаме валахь, уггар хьалхара билгало Дала оцу стагах къинхетам беш хилар. Къизал, иза вай дин гӀиллакх дац. Къизал, адамица хуьлийла и, хьайбаца хуьлийла и, са долу хӀуманца хуьлийла и, и бусулба стеган амал яц и, я вай дайшкахь хилла амал яц и. Вай дайшкахь даиман хилла йолу амал, вайна гонахь адам хьийзар, вайна адам тӀегӀертар бахьана хӀун хилла, даиман вай къинхетаме хилар. Даиман арме дахча, деша дахча, даиман вайна тӀегӀертниг гӀийланиг тӀе а гӀиртина, гӀийлачунна даиманна вай къинхетаме а хилла. Цундела пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, вай массара а шена дӀа а яздина, шеца лело мегар долуш дешнаш ду ерш. ХӀунда аьлча, хьовсал шу, баккъалла Дала къинхетам бийриг мила ву, къинхетам берг, цунах Дала къинхетам бийр бу аьлла. Кхечу къамелехь, нагахь санна дуьненахь, эхартахь Дала вайх къинхетам бан вай лууш далахь, кхин цхьа къамел ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина долу: «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». латта тӀехь долчунах къинхетам белаш, веза сийлахь волчу Дала шух къинхетам бийр бу шуна. Вай вовшийн къинхетаме хилча, масала, хьайн къизалла гучуяккха меттиг йолчу меттехь, хьайн оьгӀазло гучуяккха меттиг йолчу меттехь, и оьгӀазло гучуяккха, и къизалла гучуяккха хьайн гӀора а доллушехь, Делан къинхетаме сатосу-кх ас аьлла, хьо юхаваьлча, и уггар хьалхара билгало ю хьуна Далла хьоьх къинхетам бина хилар. ارحموا من في الأرض, латта тӀехь долчунах къинхетам белаш, веза сийлахь волчу Дала шух къинхетам бийр бу шуна боху. Нагахь санна хьайн къинхетам гучубаккха меттиг хьайн нисъелча, Дала и цунна тӀедеана долу де санна хьайна де тӀедар, хала де хьайна тӀедар, къемат де тӀе хьайна тӀедар дага а даийтина ахь цунах къинхетам бича, уггар хьалхара тешалла ду хьуна Дала хьоьх къинхетам бар. Вай вовшийн юкъе лелаш болу къинхетам хьехор бац вай. Делахь, дуьне-Ӏалам кхоьллина волу Дала, и Делан къинхетам хьахор бу-кх вай. Делан къинхетам. Масалан, дийнахь-буьйсанна Ӏасаллица лелаш хуьлу адам. Дийнахь-буьйсанна адамигара ца долуш хӀума диса а ца дуьсу. ХӀетте а Делан къинхетам мел бу, хьовсур ду вай. Уггар хьалхара Къуръан аят чохь Дала боху: «كتب ربكم على نفسه الرحمة». Къуръан аят ду и. Дала Ша Шена тӀедиллина. ХӀун диллина? Къинхетаме хилар. «كتب ربكم على نفسه الرحمة». Къуръан аят ду и, Делан къамел ду и, Дала Ша Шена тӀедиллина къинхетаме хилар. Дала Ша Шена тӀедиллина хилча къинхетаме хиларра, адам муха хила ца деза къинхетаме? Кхеча Къуръан аятига вай ладоьгӀча: «ورحمتي وسعت كل شيء», боху Дала. «ورحمتي», шен къинхетам, боху Дала. «وسعت كل شيء», массо а хӀумал шорта хилий хьуна, боху Дала, шен къинхетам. Шен оьгӀазло гучуяккха йиш йоллушехь. Шен оьгӀазло гучуяккха йиш йоллушехь. Къизалла гучуяккха йиш йоллушехь. Ӏазап гучудаккха йиш йоллушехь Дала хӀун боху? «ورحمتي», шен къинхетам, «وسعت كل شيء», массо а хӀумал шорта хилий. МиллагӀа долу хӀума оха дуьнен чохь хьалацал ахь, Делан къинхетам гур ду хьуна цу чохь. Делан къинхетам. Стигала хьо хьаьжча, латта хьо хьаьжча, гонах хьо хьаьжча, доьзале хьо хьаьжча, чу веача, араваьлча, миччахь метте хьо вахча, массо а хӀумал шорта Делан къинхетам карабо адамийн. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь иза билгалдоккху. Цул совнаха къудси хьадисехь Дала халкъ кхоьллича, Дала халкъ кхоьллича, «كتب في كتابه», Дала шена гергахь язъяйтина: «إن رحمتي سبقت غضبي», аьлла. «إن رحمتي», шен къинхетам, боху Дала, «سبقت», хьалхабели хьуна, шен оьгӀазлол. Делан къинхетам хьалхабаьлла бу даимна а Делан оьгӀазлол. Делан къинхетам хьалхара бу. Цунна билгало хӀун ю? Цунна билгало хӀун ю? Масалан, стагана, мохӀара стагана ша-ша дика хета. Делахь хьо ойла волавелча, масалан, цхьа Ӏелам нах аьлла-кх, оцу къамелана тӀедалош: нагахь санна стаго латийна долу къа, стагигара долуш долу къа, оцу къанах хьожа хилла дӀахӀоьттина хилча, хьожа а хуьлуш дӀахӀуттуш хилча, адам адамийн юххехь Ӏелур доцуша, адам адамийн юххехь Ӏелур доцуша, оццул дуьнен чохь хьожанаш яржар яра аьлла, хӀунда аьлча Ӏасал бахьана долуш. Делахь оццул Ӏасал йоллушехь, оццул ледарло вайгара йоллушехь, Дала шен къинхетам, шен оьгӀазлол шорта хилар билгало хӀун ю? Дала и къинош вайна хьулдар. Дала и къинош вайна хьулдар. Иза, масалан, Ӏумар бин Хаттаб волчу хенахьа цхьа къола дина лаьцна валийна стаг хилла. Къола а дина, лаца а лаьцна валийна стаг хилла, шариӀатехь къола дина стагана доккхуш куьг ду. И къола дина валийна, лаьцна валийна волу стаго мохь туьйхира аьлла, Ӏумар бин Хаттаб хьалха а волуш: «ВаллахӀи, дуьххьара лачкъийна ма яра ша», аьлла. Дуьххьара лачкъийна ма яра ша аьлла. Ӏумар бин Хаттаба оха къамелан тӀедалош ву аьлла. «ВаллахӀи, аьлла, дуьхьал дуй биира, боху Ӏумар бин Хаттабо, дуьххьара дина долу хӀума Дала гуш ма ца доккху», аьлла. Дуьххьара дина долу хӀума Дала гуш ма ца. Боху, сен тӀедалош ду вай? И тӀедаладо вай, дийнахь буьйсанна вайгара ледарлонаш йоьлча, Делан къинхетам, Делан оьгӀазлол шорта хилар хӀун ду? Дала и къинош вай гуш ца дахар. Дала вайна и къинош гуш къайладахар, ниӀматехь вай садахар, вай тобане дерзаллалц Дала вайна хан ялар. Цу къамел тӀедогӀуш ду и. Дала халкъ кхоьллинчу хенахь, Адам-пайхамар кхоьллинчу хенахь, жайнахь яздина ю, Адам-пайхамаро хьарчам туьйхира аьлла. Хьарчам тоьхча Дала дагатесна цунна «АлхьамдулиллахӀ» аьлла долу дешнаш ала. «АлхьамдулиллахӀ» аьлла дешнаш Адамас аьлча, Далла хастам бу ша аьлла дешнаш аьлча, уггар хьалхара Дала Адамега дина долу къамел, Дала къинхетам бойла хьох, Адам, элира боху Дала. Дала къинхетам. Вай Дала кхоьллинчу дийнахь дуьйна дӀа уггар хьалхара Дала адамега дина долу къинхетам, Дала къинхетам бойла хьох аьлла дина долу къамел ду. Оццул шорта бу Делан къинхетам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, окху къамеле ладогӀалаш, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шух цхьаллиг цхьаъ ма вац, ша йина йолу Ӏамало ялсамане чу кхачор волуш. Ӏамал ма е бохург дац и. Ӏамал ма е бохург дац и. Дала нийсачу некъа тӀеверзина волу стага даимана ша еш йолу Ӏамал кӀезиг хеташ хуьлу. Дала окху балхах гена ваккха лерина волу стаг кӀезиг долу хӀумано ша ваддина ялсамане чу вуьгур ву бохуша, иблисо гала а воккху. Нисвала волу стаг даиман ша йина йолу кӀезиг йолу Ӏамалах тамаш беш хир вац, я цунах тоам хеташ хир вац. И къамел вайга ламаз ма де бохуш къамел дац и, марха ма кхаба бохуш къамел дац и. Делахь Дала вайна дина долу доккха дика. Вай деш долу ламаз, вай деш долу Ӏибадат и кӀезиг хилар, Дала цул шорта даьккхина вайна дина долу дика билгалдоккхуш. Шух цхьаллиг цхьаъ ма вац, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша йина йолу Ӏамало ялсамане чу вуьгур волуш. Пайхамаран асхьабаша аьлла, Дела реза хуьлда царна массарна а, я хьо а вац, хӀай Делан Элча, аьлла. Я ша а ма вац, аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Я ша а ма вац, ша йина йолу Ӏамало ялсамане чу вуьгур волуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, когаш десталлалц, Ӏуьйкъа ламазехь когаш десталлалц, тахӀаджуд ламаз, къиямул-лайл ламазехь когаш десталлалц ламазехь лаьттина ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Я ша а ма вац, аьлла пайхамаро. Салату вассалам. Я ша а ма вац, аьлла пайхамаро, إلا أن يتغمدني الله برحمته, Дала шен къинхетамца ша хьулвиний бен. Дала шен къинхетамца ша хьулвиний бен. Дала къинхетамца. И къинхетам вай дезаш делахь, вай ялсамани чу кхачош болу къинхетам вай дезаш делахь, оцу къинхетаме вай сатуьйсуш делахь, и къинхетам хила цхьа агӀо ю. ХӀун агӀо ю? Вай вовшийн къинхетаме хилар. Дала къематдийнахь бийр болу къинхетам, дуьнен чохь хьуна хало тӀекхаьчча бийр болу къинхетам, оцу къинхетаме вай сатесна делахь, окху чохь хуьлийла и, арахь хуьлийла и, хьайбанца хуьлийла и, адамца хуьлийла и, кхечу динехь волчуьнца хуьлийла и, хьо и къинхетам безаш валахь, и къинхетам бу хьуна нагахь санна хьо цаьрца къинхетаме валахь. Нагахь санна хьо цаьрца къиза валахь, Дала лардойла вай, къинхетам неӀарш дӀакъовла герга ду, Веза-Сийлахь волчу Дала къинхетам бойла вайх. إن الله خلق الرحمة يوم خلقها 100 جزء. Дала къинхетам кхуллучу хенахь, Дала къинхетам кхуллучу хенахь, кхоьллина хьуна, муха кхоьллина? 100 декъе кхоьллина. 100 декъе бекъа а бекъа. Оцу 100 декъех болу къинхетам Дала цхьа дакъа ду хьуна, цхьа дакъа ду хьуна, оцу 100 декъа къинхетамах цхьа дакъа ду хьуна Дала латта букъа тӀе боссина болу къинхетам. Цунех бу хьуна аьлла Дала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу къинхетам цхьана декъех бу хьуна, хьайбано шен кӀорни тӀера барг дӀаайяр, цунах цхьа къинхетам бу хьуна аьлла. Оцу цхьа къинхетамех дакъа ду хьуна. Дуьнен чохь гиний вайна, мел дукха къинхетамаш ду дуьнен чохь лелаш. Хийла къинхетаме стаг го-кх вайна. Хийла хьо цецволуш къинхетаме стаг го-кх вайна. Делахь окху стагана тӀекхаьчча, ас хӀун дийр дара те олу хеташ, оццул диканаш долуш нах бу вайна юкъахь. ХӀунда аьлча шайн оьгӀазло тӀехьа а тоттий, шайна хилларг тӀехьа а тоттий, букъ тӀехьа и дӀа а дуьллий, къинхетам гучубоху царах. И къинхетам бу хьуна Дала кхоьллина болу 100 къинхетамах цхьа дакъа ду и. Къематдийнахь Дала окху дуьнен чу кхоьллина болу и цхьа къинхетам, важа 99 къинхетамах цхьаьна а тоьхна, 100 къинхетам Дала тӀебелхор бу аьлла къематдийнахь. Хьанна тӀебелхор бу аьлла? Муъмин нахана тӀебелхор бу аьлла. ТӀаккха и къинхетам вай дезаш делахь, цхьа бехкам бу. Къематдийнахь и 100 къинхетам, дуьнен чохь болу и цхьа къинхетам тӀе а тоьхна, бисина болу 99 къинхетам цхьаьна а тоьхна, и 100 къинхетам вай тӀебехийта вай лууш делахь, цхьа бехкам бу, цхьа услови ю. И хӀун ю услови? Вай вовшийн къинхетаме хилар. Веза-сийлахь волчу Дала къинхетаме хилар лойла вайн. Веза-сийлахь волчу Дала вай вовшийн беш болу къинхетам, хьайбанах беш болу къинхетам, кхечу динехь болчу нахах беш болу къинхетам, Веза-сийлахь волчу Дала и къинхетам бар бахьана долуша, дуьненахь, эхартахь вайх, вайн безачарех, вай дезачарех къинхетам бойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله.